Shang la bando do changmai. Ho Akashvani Kohima, tau chi sat ka kujin do ngau sabu do yogo, tau na pu chang lam dan kang da. Ngalang thon bau, R Panjong. Shang la kong ni ngalang bai, hai hau di da. Sendere, deepfakes, mui bu tenek chungai go video kam bu thabat la shanga, ngakam han bu lam nai go kia. Chief Minister ibu advisor Abu Metai, Thangjama, Matli Phangshong, kangan la shanga lawe. Hoba, Commissioner Secretary, Department of Underdeveloped Areas, KS Andan Konyak ai, Special Electoral Roll Revision kam bu chia, mang na nai kam la shanga lawe. Tau shang sha tung lang bai, hai hau di da. Lau nya ki go, sendere, deepfakes, lau bo, mui bu tenek chungai go video kam bu, lau bo, democracy hoba, shong si dan shanga, konsak ki, ko thabat la shanga ngagam han bu sungba la lam nai go kia. Union Minister Electronics and Information Technology Ashwini Vaishnaw ai han bu delia ngalang kan bu do choyu bu a deepfakes ko thabat la bu pande bu kam silai ko dan go shong si dan nya manglam kila bu hoba democracy kamat ang da dan phola bu dogo chanyu gai. Vaishnaw ai ho social media platforms hoba artificial intelligence tools hoba experts company lai bu shong ya deepfakes tan go thushat ki bu shanga sanggu belam sat kai dogo lawe. Ho sanggu belam sat bu a kong yu bau ngakam lai deepfakes laban la bu am nang bu ngalang chanyu bu thabat la report kam bu hang kang bu se ko kam la bu hoba machong la sanga dola kula bu shanga pandawai mang ang gai dogo Vaishnaw ai chinyu go lawe. Chief Minister bu advisor hoba Aidan Sachang bau Abu Meta, Saint Joseph Palliative Center Care Nagaland ai bu ambassador ye di gai. Onin bu ngau chanyu bu Abu Meta ai Catholic nok yo dan ai ho on kan di bu shanga thumai nge di gai. Hawai Thangjama Matli Phangshong kangan la olin go chanyu bu hoba machong na thuyu changyu bu tan kaman la shanga lawe. Catholic shong si bang ai wi bu do bu tu hoba mangsi sau chau shang cham kam dan Nagaland a kam bu shanga bu a Abu Meta ai Naga Matli shong ai hawan do thumai nyansang kujan dogo lawe. Reverend Doctor James Tophil Kohima ai bu Bishop hoba Saint Joseph Palliative Care Center Sachang bau ai ho mangsi sau chau shang ai bu ngek chau ko pobom langgai maisho langgai maulu bu shat sunyat ka kamanan pola shanga ki dogo chanyu gai. Adak kong Bishop ai ho mangsi sau chau shang hayap mang bon no bu kaudak phe hoba sau shawa kam bu shat bu hoba chamdang shong shanga bu yua gai dogo lawe. Electoral roll observers shong ai met districts lulu ka bu electoral roll revision kam bu chat kai Commissioner hoba Secretary Department of Underdeveloped Areas hoba Electoral Roll Observer Phek District KS Andan Konyak ai chat kai hoba DC bu conference hall a sanggu belam sat kai. Political parties ai bu kongyu phejan ki bu shanga bu a Andan nai election officials shong yua ik hat yuan kam silai kam la shanga lawe. Hawai nonggu bu officials kam bu lai bu shong do mang sang go hai bu mau bu shong voters ka ap la shanga lang gai. Ko dan go electoral roll sau bu dam maisho pol la bu dogo lawe. Ko yong Andan ai special electoral roll revision kam bu chia mang lai nai kam la shanga lang gai hoba district ko chela chang district chi yai di la shanga lawe. Government of Nagaland tobau hoba electoral roll observer Tuensang, Noklak hoba Shamator, Muhammad Ali Shihab ai stakeholders shong yua sanggu belam sat kai. Shihab Tuensang a political parties lai bu shong yua sanggu belam sat kai hoba form lak pi lak nyet hoba sat tai bu kam silai hang shanga chanyu gai hoba electors photo identity card a Aadhaar link kam la bu kongyu shanga chanyu gai. Ko yua hawai political parties to polling station pandawa booth level agents pola shanga thungai changai gai. Shihab ai agents shong ai mubu nok yau shong ai bu nyan chin la bu kamat chak shai bu hoba electoral roll a ki bu nyan kawan chak shai bu a kongyu phejan le da dogo lawe. Habu ngalang shong Akashvani Kohima ka hau di da. Adak kong habu ngalang shong News on Air app hoba YouTube channel AIR News Kohima hoba Akashvani Kohima program ka gai titla hap la bu. Met Tuensang a saudu sat Assam Rifles ai public ground a anti-drug awareness campaign muli amai bu shanga bu sangla dola lanshok hoilat kai. Miss Nagaland 2022 Hikali Achumi ai muli amai bu shau bu ai thushat sungba bu shanga chanyu gai. Koi lulu mangsi sau lailu du bu ong aing lausi gai chamdang hoba shong si dan gai lailu di da dogo chanyu gai. Kaman ki bu shong do sawai shong si dan kam shang hoba lambu cham tugu ba muli amai bu shau bu hang hang shanga chanyu la thungai changai gai. Ho lam ten anti-drug doyu bu lian hoba Free Bikers Tuensang ai bike rally hoile dan thon di gai. Deputy Commissioner Kohima Kumar Ram Nikan ai Kailong lam kua chamdang bungdang bai silai hoba thusho apu bai silai pandau kukti la shanga ngakam ku gai. Ngakam kubua ram nikanai Kohima town konmanga kibu chamdang pandodo lauku kibu lamsilang ngekcha hoba traffic a khonsak akiti labu shanga chamdang bungdang paisile hoba thosho apu paisile pandau lamko ka 48 saugua kukti la shanga ngedigai. TCA ngakam phai asam bu shong thiga ngakama kibu diga ikchai lela bu hoba paisile shongko ngalang akuko apu labu doko ngedigai. Thon lego layu chayu bua Shangbobu Inter Departmental Sports Tournament Mokokchung District a met Mokokchung Multi Sports Complex a khanga. Lamtan ipu ngalawa Additional Deputy Commissioner Chumlamo Humtsoe ho layu chayu bu khoi nokyo khangan bu hanbu yang bu akigo layu bu phejan hanga pandau chela lian thang jamda hoba Pobam Langgai TI Maibo ngiu da doko chanyu gai. Humtsoe manglam thogo ho layu chayu bu khoi kambu laibu tua Pobam Langgai mangsi sau maisho pho le shanga kongniu phejan kula bu doko lagoi. Superintendent of Police Mokokchung Manoj Kumar e Inter Departmental layu chayu bu khoi officers hoba phanga khangam bu shong yua choyu lawi la chi mai bu hapta hoba khodan go phanyu bu mai bu pho la bu doko chanyu gai. Thon pung ngalang shong han sau ki labu, thon lego kongni ngalang phai han nok ngai da. Center e deepfakes, mai bu thenyek chai ku go video kam bu thabat la shanga, ngakam han bu lam nai ku kya. Chief Minister bu advisor Abu Metai thang jama matli phangshong khang la shanga lagoi. Hoba, Commissioner Secretary Department of Underdeveloped Areas KS Anton Konyak ai Special Electoral Roll Revision kam bu chia, mangla nai kam la shanga lagoi.